Teleamura bekaste gnangino bolongni mayong kuthung akari tongko sunglugurok zengzalok klaimani abo mongsha ketal kokya. Teleamurani kisasak amsayo shalbrumno bolongni mayong kuthung akar mabai tongko sunglugurokni nok hok subai sukrok klaijago tei khorokni khorokham mayong kuthung bai soprojagai langma somani koktmabo tongo. Obahaike tongko sunglugurokni shimi chengai nok hok derajagai tongkhano mayong kuthungno romnai bagai mongsha shaktharia bolong bedek obahaino patimong patiukha ia kraksalni horobo kraksalni horkutugo bolongni mayong kuthung akarma bai beleke shakduku manka khoroksa mayong bai soprojagai tai kisasuk lukurok shakbo duku manka hanibo shaimanka o patimong patika purbo Lokhipur edisi bilasni bising khobjak samplai amsayo Patimanotei shaimanka Teleamura bekasteni bolong bedek ni bising khobjak purbo Lokhipur edisi bilasni bising khobjak samplai amsayo kraksalni horputugo bolongni mayung kuthung akarma bai beleki shakduku manka khoroksa aboni logi logi kisasuk lukurok shakduku manka nibo shaimanka shakduku mannai ni mung Orun Deborma aboni iagulo amsani lukurok o patimangno dadak sidak nugai mayung bai soprojagai shakduku mannai bono Teleamura bekasteni emergency room tubui faika tabuk o shak hamnogono shak naijagai tongo shak hamnokni koktmarugai shaimanka mayung bai soprojagnai Orun Deborma beleki shakduku manma bai bini shak halok chaya nugai Rajakor Agartolani GBP shak hamnogo refer khlai rohorka Teleamura bekasteni shak hamnokni simi hordi boro omahake mayung kuthung bai soprojak manotei amsangi kenangai belaino waramate kirima hablaijak amsani lukurok tai khakta bukhak bolong bedek ni bukhak tei sajaka bolong ni mayung biang thang bini speed nainani bagai mayung ni sago radio bolar thepajaka fiaba khwai hangkor bolong bedek ni bukhak tei saimanjaka mayung masano pano tabukhano radio bolar thepajagya Ra. Hut. Ra. On करे. Hut. Yung le mau sura phai Mayung khai masa wa moksar ka khana lok mani lam to himona lama bota khimboi phai khamo lama pora suja himna tamase borok potes khai ko ko yang te ho lage da kun mote khai amne biang ti phemina bo pura lama bota ko yang ko dai motu songe chakman chimi forest kun phai na forest rogulo last o phai ka last dige dingnai rok angkai tam salang kau je sak dukman ti boro kun si sale ble haino phai thang pakha nai chimi mongkhai Sondani mo para samplai tamong khanong ro mia horo mayung phaye ani pukul pakra kachre boi subai kala hangka mono tumong forest rok phai nai phai hangka an la kun tai ban china krei chini ingko bigas bo phai nai phai tu bo to tak ti prasa hamkari mantri bo tumong phai nai phai ka chala lama phan ka sore jaspa khaira ani mo si bo hok an tai ban china bo krei bo joton nukjak mono daily mayung phai daily mayung phai ja mas ma thulaya tin horobo borobo khoti khai kala hangka ta hospital se kala ja ta che bini busla bo miawo ungko wo iskolo thangai it kalai nogo se pok sa tabu ta bu habo hospital bin ba te no borok khoti khai chi no porostaro phai dai phang kale jingle lama phan ka sunai pal khai bongni ungko purkai khoti purkai borok khai bhagai chini ungko manoi chini manoi hi borok ucher muti khoti khai purkai borok bhagai ka chapa nujak phaya bia horo se borok phaya dorkar tongani mai riklai rok phaya chini oro ani mo pukuno inkori khai thenan phan ব্যবস্থা khai kale an thari borang kri gang burki thela ba ngakai tabu noro forest no horogo kol khai kya horo to jung kol khai malia mia borok se inkoro phai emles gari rok phai ungko wo ma pa thokang ka hospital abaga jung kol khai jan kono ব্যবস্থা kri khata asung nani chamu amia ni je mayung phamini kok to ma bo hai biang ti phai mayung yang chakmangkat lama ni phai biang ti ma main road na PW main road na kasai phai lama to himo lama batau him phai tam tam khoti kha lama je ma mane abo
जे मामोन उखा गायफाय गाय borok masa manai ara borok lama hin faimane bana dagar gai khiklai kalai haga hingke tak o borok khe boro ta hospital telamra busuk jordi dokman khabo pura sire sunga ara kai kuno kauglam saime jawab ju maya bamai tisalai tei lugoi khakla ba sinai lai ambulance na hare rahorika hingke kai forest of phaikha haya o mayung rungai rokle haya acha mayung totrabo kaisa mayung phaike no sari mannai jat ba shobdo mannai jat nei gonta kandi humani abo bo hai toto mayung totra gonta kare aba kuno kare mayung phaiman saime na skun shobdo sari me na maya ayang khamani boi baji solai mane khanai che ya saimane ya mayung ar sopai tongha pulo ape saimalai yan kono machine pumani bari krita machine akai pumani khanai nen mongkhai ani mungkai borno jai tripura o je sakdo khumana ne bung tama Arun Devarma bufamongla Bafarmu Surendra Devarma nangmo ADC village bobo 2 নম্বর ওয়ার্ড পূর্ব লক্ষ্মীপুর সাপ্লাই বাড়ি যেতে সময় রাস্তাঘাটে আক্রমণ করছে হাতি কবে করছে কালকা কালকে রাত্রে রাত্রে কতজনের উপরে এরকম আক্রমণ করছে হ্যাঁ মোট কতজনের উপরে এরকম আক্রমণ করছে 11টার সময় আক্রমণ করছে কালকা কতজন আহত হয়েছে কিছু জানেন না এরকম আক্রমণে একজনই ওনার নাম অরুণ একজনই ওনার নাম হ্যাঁ নাম তার নাম অরুণ অরুণ টাইটেল দেববর্মা দেববর্মা বাড়ি কোন জায়গায় চাপলাই ঘটনাটা হয়েছে কোন জায়গায় কথা হয়েছে কোন জায়গার মধ্যে হয়েছে পঞ্চায়েতের সামনে পঞ্চায়েত অফিসের সামনে হ্যাঁ এখন কই নিয়েছেন হসপিটালে এদিকে আপনার এদিকে ফরেস্টার ডিউটি নাই ডিউটি নাই ফরেস্টার পাহারা দেয় না না কি কইবেন এই ব্যাপারটা নিয়ে কালকে পরিষ্কার পরশু নাই যখন আর আক্রমণ করছে ওই সময় পরে আয়ে করছে এই যে হসপিটালে যেন এখন চিকিৎসাধীন আছে কেউ আইসেনি ফরেস্টার থেকে দেখনের লেগে না আইসে না এখনো কেউ আইসে না হ্যাঁ এখন ফোন আইসে না পরে ডিপার্টমেন্টের লোক এখন ফোন আয় করছে না জন্য আয় না